Una reina solitaria tratando de entrar a un cajón. Veremos qué podemos hacer por ella. No sé si está dañada. Y a ver qué podemos hacer. Ok. En este momento la reina está tratando de volar, pero no sé si ha salido de la caja o qué, o ha venido, pero está solitaria. O la han sacado, no sé. Tengo que revisar esta mañana para ver qué pueden observar. La reina anda buscando dónde protegerse. No trata de volar, pero si no la alimentan será difícil. Así que trataré de agarrarla para luego ver qué podemos hacer con ella. Pueden ver la actividad de la colmena, muy normal. Pero esta reina acaba de llegar y anda solitaria. Tengo que revisar esta colmena para ver qué es lo que en realidad pasa. Parece que tiene un ala dañada. No sé. A ver qué puedo hacer. Pero había un grupito de abejas con ella, pero ahorita no hay ninguna. La está alimentando. La abejita está tratando de alimentarla. Sí, está alimentándola. Está tratando de protegerla.